Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa billahi hauli wa i'tisami wa quwwati, wa ma liya illa sitruhu mutajallila. Fa ya Rabbi antallah hasbi wa uddati, alaika i'timadi dhari'an mutawakkila, amma ba'd. Para alim, para ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para guru-guru ngajhi sadhâjâ sè asma agungngèpon ampon èsebbhut neng è awal acara, bân abdhina ta' parlo ngolang polè kaangghuy nyèngkat bâkto, karna mangkèn bâkto jhân ojhânan. Mandhâr moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ tettep è dhâlem lindhunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna kaluwarga è ka'dinto èparèngè tekka hajhât, bân sadhâjâ sè hadir jhughân èparèngè tekka hajhât. Amin, Allahumma amin. Kepala Dhisa sareng perangkat-perangkatèpon, Jamiyatul Hadrah Al-Banjari Al-Aqsa nèka, sè dhâri Topotè, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Mandhâr moghâ silaturahimèpon bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâ' ka ka'dinto kacathetta sabâgiyân ibâdâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ngèssè'è buku amal sè sakejjhâ' aghi' ètotopa èghântè'ana sè anyar neng è 15 Sya'ban. Amin, Allahumma amin. Sè ngaghungè sound system napa nèka? Mahajaya iki. Mahajaya, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mandhâr moghâ ghâpanèka napa nyamana terros bisa abhânto dâ' ka masyarakat kaangghuy tekka hajhât, sadhâjâ jhughân bisa aberri' manfaat dâ' ka sè laèn. Tamaso' pottra sè èlahèrraghi, sè èsalameddhâ mangkèn, sè èparèngè asma Syauqi panèka, mandhâr dhâddhiyâ orèng sè bisa aparèng manfaat dâ' ka orèng laèn. Amin, Allahumma amin. Karana sapanèka, nyo'on sapora dân kaulâ ngangghuy mic ka'dinto karana negghu'â kètab. Bânnè kèng mic ka'dinto ta' bhâghus, enten bhâghus sadhâjâ ka'dinto. Kèng mon pas sambi negghu' mic, negghu' kètab ka'dinto ta' ano. Dhi negghu'â kètab polana maka dân kaulâ ngèbâ mic dhibi'. Ento. Dhâddhi, ka'dinto jhughân ghâbâyna Mahajaya. Dhâddhi, ro lakonè ka sè andi' sound nèka, polana sambi negghu'â kètab. Napa nyamana? Makè tapa? Mangkèn nèka ma'lè anyama pangajiân. Dhâddhi, mon pangajiân panèka, insyaallah lebbi barokah. Dhâddhi, mangkèn nèka bânnè ceramah. Pangajiân, manabi pangajiân ka'dinto, maka sè ngaghungè kètab-kètab ka'dinto, Imam Ghazali ka'dinto, dhâggi' sè bhâkal barokana aghili dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân napa nyamana, insyaallah jhughân dâ' ka pottra sè èsalameddhâ ka'dinto lebbi bânnya' manfaatta bân barokana ètèmbhâng ghun sakadâr ceramah. Mangkana bhidhâ, aponapa orèng ngajhi neng è ceramah, pangajiân umum ghâllu èngghi ceramah. Ma' bhidhâ bân na'-kana' sè bâdâ neng è pondhuk ollèna èlmo. Pastè bhidhâ. Anapa? Mon è pondhuk, pottra-pottrèna para ajunan bâdâ è pondhuk, mon ngajhi nèka bâdâ kètabbhâ, Sabina Sulam. Salaèn dhâri barokah dhâri kèyaè sè molang, ustad, maka barokana para imam, para ulama sè ngarang kètab panèka jhughân aghili dâ' ka sè ngajhi. Dhâddhi barokana apo'-tompo' bânnya'. Manabi ceramah ka'dinto, èngghi barokana sè aparèng bu-dhâbu, mon andi' barokah. Mon sè bu-dhâbu padâ ta' andi' barokah, èngghi ghun karèya ceramah rèkanan kan èngghi. Tapè manabi kadhi Imam Ghazali kadhi panèka, dhâggi' dân kaulâ sakadâr ma' dhi' anyama pangajiân ngodibâ dhâbu-dhâbu sè ponapa nyamana aslina langsung ghâpanèka. Dân kaulâ ta' bhâkal abahas lanjhâng lèbâr, di samping nyèngkat bâkto. Mè' kong sè ojhân nèka bân ma'lè tekka hajhât. Mon mangkèn nèka ta' mengnga' ojhân bhunten, karana lakar bâktona ojhân. Sè mengnga' mon mangkèn nèka mon pas terrang. Dhu, ma' pas bisa. Mon ta' kèng èsarang sambi ènggi. Masyaallah. Èsarang ènggi. Mandhâr tekka hajhât. Kaulâ andi' panyarang, torè bâgi ka sampèyan. Nèka mandhi. Kaulâ andi' acara neng è roma, ta' pernah èceppo' ojhân. Biyasana bilâ la marè acara, ojhân. Orèng ghi' kadhâng bâdâ è lorong, ojhân. Padahal è bâktona acara panèka la tekka londhâmma bel-gombel, èparèngè ta' ojhân. Bilâ la marè du'a la bubar, orèng ghi' kadhâng ghi' bâdâ sè ta' molè, ojhân. Yâ ta' masalah, sè penting acarana lastarè, ènggi. Nèka, Bu. Anèka jamaah laksana panèka, dâ' budi. Bâdâ ngonjhâng, napa ghun ngonjhângnga hadrah, napa bân saranganna? Grup-grup sè laèn la bânnya' èberri' bân ko'. Saradda sanèka. Nèka sampèyan ta' bhuto mangkèn, laèn bâkto kadhâng bhuto sampèyan. Ma' ta' ghun lako entar ka dhukon malolo, lakona dhibi' sambi. Entar ka dhukon ghi' osa ngèbâ jhâ' potè tong, yâ. Saradda. Bherrâs. Bherrâs sakampèn. Saradda sanèka. Saradda arè ranca', arè bânnè anona molang arè rèya, ghi' ranca'an ghâllu, polana teppa' jhâ' ojhâna. Saradda ngala' bâligher pabetto' neng è tempat sè è tempatanna. Bâligher pabetto'. Pas, kan kadhâng bâligher panèka ta' soccè, dhâddhi bersè'èn ghâllu, ènggi. Bersè'èn. Asaèn pas sampè' bersè. Arè kosot kana', mon èsebbhâr ka anu jârèya kosot, jhâ' pamaso' jâ', yâ. Arè mon pas èpamaso' ka HP jâ' kosot jâ'. Papeggâ'. Urusan panyarang jârèya jhâ' kong sè anu la khusus ka sè hadir, yâ, yâ. Ma'lè sè ngala' manfaat sabâgiyân, arè mon pas èbâghi ka sè laèn, ka sè ta' hadir ngala' manfaat ghi' pas tadâ' bhidhâna sè hadir bân ta' hadir, yâ. Nèka. Nèka syarat utama. Bhâghus mon bân sampèyan èlambânin bujâ. Tapè ta' syarat utama, kèng jân bhâghus. Bâdâ bujâ kona ka'issa, bujâ kalotoran, ngala' jhughân pèttong bâi', pètto' rèkanan, pèttong bungkol ka'issa. La nèka pas, tapè ta' syarat utama, ghun bhâghus ka'issa mon bujâ ka'issa. Ka'issa tong-sèttongnga bâligher sè papètto'. Dhâddhi bâligher sè papètto' nèka mon è ka'anto ngala' neng è dhâlem pakarangan. Pakarangan ka'anto ngala' papètto'. Sabellunna acara ka'dinto, bâ' karè 2 arè, 3 arè, ka'dinto aparnyo'onan, nyo'on dâ' ka Allah. Kalabân Fatihah sè biyasa, Kanjeng Ghustè Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, para wali sè kasanga, wali songo. Pas Kiai Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan. Pas sè terakhir, ghuru bhâdhân kaulâ, Syaikhona Kiai Habibullah Rais Kalabâ'ân. Karena kaulâ nèka ollè ijazah dâri Syaikhona Kiai Habib Kalabâ'ân. Nèka sèttong bâligher panèka maosèn ayat, "Wa qila ya ardubla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i." Ambu ghân aqli'i, ta' osa terrossaghi ka ghidal ma' ka sabunten. "Wa qila ya ardubla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i." Setiap bâligher ka'dinto èbâcaèn 1000 kalè. Wah, iyâ, jhâ'-jhâno'an. Mangkana, wah. Ghânèka ta' kong sè satengnga arè, bhunten. 10.000. Bânnya' ta', amun berarti mon 1000, 1000, mon papètto' ta' ghun bârâmpa? 7.000. Mon bân bujâna èlambâi bujâ polè papètto'aghi, berarti jumlana 14.000. Bhunten, ka'dinto mandhi ongghu ka'dinto. Ta' kosè sabhendhuk. Anè orèng ka'dinto dhâri pangaterro. Mon sampèyan cè' lebur, cè' terrona dâ' ka, upama kasar nyo'on sapora ghun conto. Sombhâko upamana, ngarep pèssèna bhâko, dhâr paju larang, pas paju larang dhâggi' ollè 10 juta upamana. Sampèyan kadhâng nyèram sabhendhuk nèka ta' marè. Itu pun neng è capo' panas bân samajâ. Mènè coma nyèram. Ghi' kadhâng maongghâ, tengnga malem kadhâng mowang ola', kan èngghi. Lah nèka sampèyan ghun èsoro maca neng è roma, neng è langghâr, neng è kamar, terserah. Nah, nèka. Dhâddhi orèng ka'dinto la jhât sanèka la kar mon nyabâ kan tèmor nèka. Mon bhâko larang, bhâko larang. Pas namen sampèyan 10.000. Biyasana mon ètanya'aghi, "Namen bhâko sampèyan?" "Èngghi namen." "Wuh, larang mangkèn." "Sanapa èbu?" "Wuh, sakonè' kè, 10, yâ." Jawabbhâ polana 10. Nah, ghun èsoro maca 7.000 bhuru, serrona posèng, "Adhu, 7.000." Bânnya' ghâllu. Èsoro maca sholawat nariyah 4.444, bânnya' ghâl-, namen cabbhi, bilâ la teppa' cabbhi larang, tekka' pas 5.000 po'on, arassa korang. Subhanallah. Mandhâr èsapora kabbhi bân Allah. Nèka, anu, ponapa polè acara-acara keagamaan, acara ibadah. Nèka acara ibadah nèka, Pak. Sampèyan tekka ta' kongsi asholawat bân buru, bân jamaah panèka, bân ca-kanca alasom. Tekka ta' maca sholawat, ghân hadir nèka lè ghânjhârân. Arapa? Karena walimatul aqiqah ka'dinto sunnah lalampana Kanjeng Nabi. Dhâddhi jhâ' sè pahadir sampèyan ghun la ngènom aèng, pas latarè panèka la ghubâr, ollè ghânjhârân panèka. Anèka tor kadhâng ghânjhârân sè ta' apangrasa jhâ' abâ' alako ibadah, nèka kadhâng sè salamet. Ta' sak-rosak ghânjhârân è ajunanna Allah. Bhidhâ bân orèng sè alako ibadah, apangrasa jhâ' abâ' alako ibadah, nèka kadhâng rosak. Karena neng è atè kadhâng dâteng panyakèt-panyakèt apangrasa lebbi bhâghus dâri orèng laèn. Malem powasaan, adarus sampè' pokol 12 malem, èsobâ' ka speaker bân samajâmma. Anèka kan apangrasa jhâ' abâ' maca Qur'an, orèng laèn la tèdung, engko' sè adarus ngatammaghi, kan apangrasa jhâ' lebbi bhâghus. Tor kadhâng bisa rosak ghânjhârân. Tapè mon hadir nga' nèka, ghun enjâ' kèng ghundangan, kèng lako apa nyamana la, ngadirin bâdâ acara molang arè. Anèka kadhâng ta' apangrasa jhâ' alako ghânjhârân. Nah, orèng sè ta' apangrasa jhâ' abâ' panèka teppa'na alako ghânjhârân, maka ta' sombong, bhunten. Karena apangrasa dhân-padhân. Nah, karena ta' rosak ghânjhârânna, maka nèka tor kadhâng sè masalamet bhâdhân kaulâ sadhâjâ neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Lah, ka'dinto. Pas nèka, upamana la ampon la marè èbâcaè bân sampèyan sè pètto', bâlikèr sè pètto', bân bujâ sè pètto', anèka. Tapè bujâ nèka ta' kong sè dhâddhi syarat utama. Sè dhâddhi syarat utama panèka sè bâlikèr panèka. Kèng ghun bhâghus. Jhâ' sakènga aghâbây kowa napa nèka vaksinna coma sè napa nèka. Èngghi, sè bujâ nèka vaksinna. Cara nèka bhidhâ. Sè papètto' bâlikèr nèka sabâ' neng è tempat sè ta' kaojhânan. Bujâ sè papètto' panèka obbhâr neng è tengnga'anna tempat tanèya. Nèka. Sampèyan kadhâng ta' onèng. Wah, bujâ èobbhâr ta' èca-bâcaè napa, ta' ngabi' sasok pagghun ojhân. Jhâ' rèng bângatowa, iyâ, bângatowa lakar, iyâ, bângatowana sampèyan èbâcaè lambâ'. Sampèyan ta' ajhâr ghun ngabâs ka ngobbhâr bujâ. Ta' atanya sampèyan. Bângaseppona sampèyan ngajhi. Sabellunna èobbhâr ka'issa' ampon èbâcaè ayat, "Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i." Sakonè' bâcana, sakonè' bâcana. Insyaallah. Dhâddhi, mon sampèyan parlo, mon sampèyan napa nyamana, tor kadhâng sampèyan mangkèn ghi' ta' bhuto mangkèn, tapè sèttong bâkto sampèyan kadhâng bhuto. Dhâddhi, mon teppa'na bhuto, engko' Engko' kaloppaèn sabbhân, yâ. Sè anu ro acara ro dâ' romma'an can abis atanya ka sè laèn, ghâpanèka. Sanèka maksod èngghi. Pon. Sè nomer dua, kaènto kalabân acara ghâpanèka, cè' pentingnga nyama panèka èpabhâghus. Nyamana pottra sè èlahèrraghi kaènto penting èparèngè asma sè bhâghus. Termasuk asma panèka. Asma ghâpanèka ampon la cè' bhâghussa, Muhammad Syauqi ghâpanèka. Syauqi panèka, dhân kaulâ sè onèng, bâdâ sala sèttong ulama asmana Syekh Syauqi. Ka'dinto orèng molja, orèng alèm, bân andi' dhâbu hikmah sè bâdâ hubunganna kalabân molang arè sa'at samangkèn. Ponapa dhâbuna Imam Syauqi panèka? Karana sapanèka anapa ma' bhâghus èberri'in nyama sè bhâghus, ponapa polè padâ bân asmana para ulama. Tor kadhâng sè ngaghungè asma sè partama, sabâgiyân barokana panèka aghili dâ' ka orèng sè ngangghuy. Maka tan-tarètan neng è Nyabakan Tèmor ghâpanèka, ètèmbhâng anyama nyama nèndhâ nyamana artis, bângo' nèndhâ'â asma-asmana para alim ulama. Ta' korangan panèka asma-asmana para alim ulama sè bhâghus, tamaso' Syauqi panèka. Syauqi panèka sèttong ulama ngaghungè dua syair sè panèka sanget berkesan, sanget bermanfaat, sanget berfaidah, bân sanget ètarèma. Èngghi panèka dhâbuna, "Waladatka ummuka yabna Adama bakiya, wan nasu haulaka yadhakuna surura. Fajhad li nafsika an takuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura." "Waladatka ummuka yabna Adama bakiya." È, na' poto Adam, è rèng Nyabakan Tèmor, è rèng Bâtoddang. "Waladatka ummuka," bâ'na èkalahèr dhi' embu'na kabbhi. È bâkto bhâdhân kaulâ sadhâjâ dilahirkan bân embu', bagiyan bâ'na nangès. "Wan nasu haulaka yadhakuna surura." La-bhâlâna bâ'na, tatangghâna bâ'na sè bâdâ neng sakitarra bâ'na, bhunga, mèsem, asokkor. Polana bâ'na lahèr, sedangkan bâ'na dhibi' lahèr è dhâlem kabâdâ'ân nangès. Na'-kana' èlahèrraghi, lahèr nangès. Justru mon na'-kana' dilahirkan ta' nangès, ca'èpon bângaseppo èkakobâtèrèn buwi. Èngghi. Èkabhunga mon na'-kana' nèka lahèr nangès. Sadhâjâ dilahirkan è dhâlem kabâdâ'ân nangès, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghâpanèka nangès bâktona lahèr. Sedangkan sè laèn panèka bhunga, senneng, asokkor, èsalameddhân, tasakkuran, mabâdâ walimatul aqiqah, ca'èpon tan-tarètan sakitar è ka'dinto molang arè. Pas dhâbuna Imam Syauqi, "Fajhad li nafsika an takuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikan masrura." È, na' poto Adam, mon bâ'na lahèr nangès, è bâktona dâteng ka dhunnya, bâ'na dâteng ka dhunnya, lahèr dâteng ka dhunnya nangès bâ'na. Sè laèn bhunga, tatangghâna bâ'na bhunga, la-bhâlâna bâ'na mèsem bhunga, alhamdulillah, asokkor. Èbelli ajâmma, atasakkoran apangajhi polana bâ'na lahèr, bâlik bilâ bâ'na matèya. Bilâ bâ'na matèya, bâlik. Dâ' remma? Bâlik. Sè laèn, bilâ la bâ'na kalowara dâri dhunnya, mangkadhâ ka kobhurân, maso' bân ka alam akhèrat, bâlik kadhâddhiyân jârèya. Bâ'na kalowar dâri dhunnya, kalowar è dhâlem kabâdâ'ân bhunga, mèsem, karana nèngalè jhânjhina Allah, kabhâghusân sowarghâ sè èsadhiyâ'aghi bân Allah dâ' ka bâ'na, la-bhâlâna bâ'na sè sakitarra bâ'na, tatangghâna bâ'na, panangès kèr-pèkkèran dâ' ka bâ'na. Dhâddhi, mon bân kaulâ sadhâjâ lahèr ka dhunnya, dâteng ka alam dhunnya neng è Nyabakan Tèmor panèka dâteng nangès, kalowar dâri rahim orèng towa binè' dâteng nangès, sè laèn bhunga bilâ sèdhâ'â bâlik. Bâlik bilâ matèya. Dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ matè è dhâlem kabâdâ'ân bhunga, mèsem, nèngalè sowarghâ sè èjhânjhiyaghi bân Allah dâ' ka orèng-orèng sè aghâbây bhâghus è bâkto odi'na. La-bhâlâ sè sekitar, tatangghâ sè semma', tatangghâ sè jhâu, panangès kabbhi kèr-pèkkèran karana kaèlangan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kèr-pèkkèran attas kabhâghusân sè pernah èlakonè bhâdhân kaulâ sadhâjâ è bâktona ghi' odi'. Sènga', yâ, ca'èpon Imam Syauqi panèka, sè ngaghungè asma partama. Sènga', jhâ' sampè' terulang polè kadhâddhiyân è bâktona bâ'na lahir. Bâ'na lahir ka dhunnya, lahir nangès, sè laèn asalameddhân bhunga. È bâktona matè terulang polè. È bâktona bâ'na matè, bâ'na matè nangès. Tatangghâna bân la-bhâlâna bâ'na asalameddhân bhunga. Polana bâ'na matè, arè tandhâna bâ'na rèng pala. Dân kaulâ sadhâjâ lahir ka dhunnya lahir nangès, sè laèn ghâpanèka bhunga. Sènga' mon matè jhâ' sampè' matè nangès. Pas tatangghâ bhunga èpèghâ ajâ ma' salameddhân polana sampèyan matè. Nèka tandhâna orèng ta' bhâghus. Insyaallah. Dhâddhi mandhâr sadhâjâ ghâpanèka, langkong-langkong pottra sè ampon èsalameddhin sè èparèngè asma Ahmad Syauqi ghâpanèka. Mandhâr èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è bâkto odi'na aberri' kamanfaatan dâ' ka sè laèn, sampè' dhâggi' bilâ la ampon ngadhebbhâ dâ' ka Allah, mangkadhâ dâ' ka alam kobhur. Panèka mangkat è dhâlem kabâdâ'ân mèsem bhunga sè laèn èpanangès karana kèr-pèkkèran sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto para ajunan sè èmoljâ'aghi Allah. Karana ponapa nyamaèpon kabhunga'an sè ongghuwân, kasennengngan sè ongghuwân sè ta' ghâ'-pegghâ' panèka bilâ la ampon bhâdhân kaulâ sadhâjâ bâdâ neng è alam kobhur. Mon ghi' neng è dhunnya ghâpanèka, masyaallah, ghâpanèka bhungana apa bhâi pegghâ'. Senneng dâ' remma bhâi bâdâ dhi-budhina. Pastè ghâpanèka, pasèra bisaos. Bhâdhân kaulâ èngghi, para ajunan sadhâjâ èngghi. Pastè ghâpanèka la ampon. Mandhâr Syauqi panèka dhâddhiyâ pottra sè bisa aberri' kontak ka sowarghâ ka rèng towana. Amin, Allahumma. Pottra bhâdhân kaulâ sadhâjâ jamaah panèka. Sadhâjâ ngamponga du'a, polana mangkèn teppa'na du'aaghi Syauqi. Ngamponga du'a, mandhâr pottra na' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka jhughân aberri'â kontak ka sowarghâ dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Buh, nèka na' poto sè sukses, rèng Nyabagan Tèmor sè sukses, sè andi' toko neng è Jakarta nem-nem, èngghi ollè, tapè ghi' ta' ongghuwân suksessa. Sè andi' toko sasanga' neng è Bali, èngghi, ta' anapa kèngèng. Sè aghâbâyyâghi roma rèng towana, bhâghus. Sè aberri' kontakka mobil ka tarètanna, bhâghus. Tapè bâdâ sè lebbi bhâghus. Tapè mon ghun kontakka mobil èparèngaghi ka rèng towana, "Pa', nèka, Pa', sampèyan bân kaulâ èberri'â mobil. Nèka, Lè', kaalèyan, sampèyan bân kaulâ mellèyaghi roma." Ghâpanèka. Anèka, Lè', èberri'in kontak. Ah, nèka bhungana nèka pegghâ' bilâ matè adâ'. Tapè sè palèng sukses ongghu na' potona bhâdhân kaulâ sadhâjâ, mon è bâktona dhân kaulâ sadhâjâ sèdhâ'â pas èsangowèn kuncina sowarghâ, "Pa', torè, Pa'. Kaulâ pottrana sampèyan, lambâ' èpangajhi bân sampèyan, Pa'. Bilâ marè maghrib kaulâ èsoro mangkat ka langghâr, èsoro mangkat ka masjid, èsoro mangkat ka mosolla, èsoro mangkat ka tempat-tempat ngajhi Al-Qur'an. Kaulâ bân kèyaji-kèyaji bân ghuru-ghuru èajhârin, Pa'. Èsoro talkèn ca'èpon, Pa'. Èsoro bâlâin, soro ngoca' la ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Kuncina sowarghâ, pamokka'an sowarghâ, kontakka sowarghâ, lafat la ilaha illallah. Mon na' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, è bâktona dhân kaulâ sadhâjâ la ampon ècabudhâ bân Allah, pas ato'-koto', Pa', torè, Pa'. Bu', torè, Bu', maos, Bu', la ilaha illallah. Huh, nèka na' poto sukses ongghu sampèyan. Teppa' andi' na' poto. Arapa polana? Nyangowèn kontakka sowarghâ, Pa'. Kontakka sowarghâ. Lah, tapè tor kadhâng eppa'na sèdhâ'â, embu'na sèdhâ'â. Ghâpanèka, masyaallah, tadâ' nèng, ma' kongsi nyango'na. Nyango'na konta ka sowarghâ. Ghâpanèka tadâ' nèng è seddi'na bâlâkkadan. Anèka korang samporna kanè'matan, korang samporna, korang samporna. Kaulâ panèka serrèng èkacarèta bhânten kaulâ. Sèttong bâkto Kèyaè Zawawi Imron ghâpanèka, onèng sadhâjâ la ampon ka Kèyaè D. Zawawi Imron panèka, amaèn dâ' dân kaulâ, pas acarèta, Kè. Kaulâ neng è Bandung, andi' kanca soghi, andi' pabrik, andi' panèka, pottrana tello'an. Andi' pottra tello'an, sadhâjâna panèka dhâddhi pangosaha, sadhâjâna soghi sadhâjâ. Asakola ta' cokop neng Indonesia, Pak. Ta' cokop neng Indonesia. Asakola nèka kosè ka luar negeri. Sè partama ka Jerman. Sè nomer duwâ' ghâpanèka ka Bâlândhâ. Sè nomer tello' ka Australia. Sadhâjâ panèka ampon la angghep neng Indonesia nèka ta' endhâng sakolana. Sadhâjâ sè katello panèka andi' perusahaan. Andi' pabrik. Sè nomer sèttong bâdâ neng è Batam. Sè wa'-to'an panèka andi' pabrik perusahaan neng è Batam. Sè nomer duwâ', sè panengnga panèka andi' pabrik perusahaan neng è Pontianak, Kalimantan Barat. Sè nomer tello' panèka andi' perusahaan, andi' pabrik panèka neng è Sulawesi Selatan, neng è Makassar. Singkatta carèta, rèng seppo binè'na panèka songkan sara. Èghibâ ka roma sakè', dâpa' ka roma sakè' ghâpanèka, ca'na dokter, Bu, Pak. Ca'na dokter panèka, anèka ampon cè' parana. Parah ghâpanèka, dhâddhi pakompol pottra-pottrana, bhâlâ-bhâlâna sè semma', pakompol, manabi bâdâ sè katerrowan la pas parèngaghi, ka'dinto kondisina sanget parah, katon ta' bisa ditangani. Ca'na napa? Dokter. Pas embu'na nèka ngoca', embu'na nèka, sè sakè' nèka ngoca', "Ka', engko' sabellunna engko' matè, engko' cè' terrona ngabâsâ na' poto. Engko' cè' terrona ngabâsâ mowana na' poto." Teng-petteng panèka, Pak. Ko' terro sè ngabâsâ mowana tang ana' sè katello, apol-kompol sabellunna engko' matè, napas engko' sè terakhir sabellunna kalowar, engko' terro ngabâsâ kacong sè katello. Telpon dipan, "Cong, mara, Cong, bân molè, yâ." Ta' mungkin napa nyamana embu'na terro tatemmo bân bâ'na. Sè partama, sè bâdâ neng è Batam panèka, ètelpon. Napa jawabbhâ? "Adhu, Pa', dân kaulâ panèka lagghu' ghi' bâdâ urusan kantor pabrik, Pa'. Ka'dinto dân kaulâ ta' bisa diwakilkan, harus hadir dhibi'. Mungkin saarè du arè dân kaulâ ghi' buru bisa ngobângè tiket pesawat kaangghuy nerbang ka Jakarta. Dhâddhi dân kaulâ ta' bisa ka'dinto, Bu, kadhi napa èngghi tèngghâl la alè', Pa'." Sè nomer duwâ' panèka, karana sè wa'-towa'an ta' bisa. Sè nomer duwâ' nèka ètelpon, ka. Sè bâdâ neng è Pontianak panèka. "Mara, Cong. Yâ, embu'na terro tatemmowa bân bâ'na. Bâ'na molè ghâllu, embu'na satèya bâdâ neng è roma sakè'." Napa jawabbhâ? "Adhu, saporana, Pa', dân kaulâ ka'dinto bâdâ urusan kantor. Lagghu' ka'dinto bâdâ musyawarah perusahaan, ta' bisa diwakilkan, dân kaulâ harus dâteng dhibi'. Mungkin saarè du arè ghi' buru bisa mellè tiket. Ta' bisa kèya." Sè nomer tello' jhughân sè dâ'-ngodâ'ân sè bâdâ neng è Makassar panèka ètelpon jawabbhâ nga' panèka jhughân. Padâ ta' bisa molè ngurusin perusahaan. Ghu-lagghu rèng towa binè'na panèka tadâ' omor. Dâpa' ka omor ghu-lagghu, rèng towa lakè'na nèka sadar. Eppa'na nèka sadar. Karana panèka orèng cè' kayana dhâbuna Kè Zawawi, panèka cè' kayana panèka. Hektaran panèka sabâna règhâna. Lokasina pakaranganna, bânnè sabâ, mon sabâ kan neng è jhâuna. Pakaranganna. Hektaran, lèbâr. Pas apangrasa sapanèka, ternyata engko' sè ca'na orèng èkoca' andi' na' poto sukses, ternyata enjâ' bânnè. Karana kabhuktè, iyâ tang binè, embu'en kacong, sampè' nelpon, sè matèya terro ngabâsa mowana na' poto sè tello'an, ternyata na' poto sè tello'an tadâ' sè dâtengnga tèka sèttong. Terro ngabâsa, Pa'. Ta' dâteng. Ternyata engko' sè sukses ca'na tatangghâ rèya, ternyata bânnè rèya kasuksesan. Ternyata engko' masakola kacong sampè' ka lowar negeri, Sampè' andi' perusahaan neng è Batam, sèttong andi' perusahaan neng è Pontianak, sèttong andi' perusahaan neng è Makassar, Sulawesi Selatan. Ternyata ya' ta' bisa mabhunga embu'na è bâktona sèdhâ. Poh ella, na' poto arèya ta' bisa èambuwâghi bân engko'. Maka pas ca'èpon orèng ghâpanèka, sè rèng towa lakè'an panèka, sè la kecewa rè kan atas ana' panèka, ma' kong sè nalkèna la ilaha illallah. Jhâ' rèng embu' terro ngabâs bilâ ta' dâteng. Nèka. Bâdâ tadâ' sè tor kadhâng ta' jhâpo' ka rèng towana? Ijâ' pakoca' bânnya' kana' bâdâ dâ' iyâ bhâi. Malè ta' katon. Bâdâ sapanèka. Coba koca' bânnya'. Dhâggi' apa èsèngko dâ' roma ghulâ bân sampèyan nèka. Masya Allah. Dhâddhi, mon la bâdâ kabhâr, "Cong, arèya, Cong, embu'en bâ'na songkan, sakè', molè." Jhâ' ghi' alasan ta' nemmo sè aghântèya. Molè. Mè' ta' jhâpo', embu'en arabât molaè kana', eppa'na arabât molaè kana', ta' nyaman tèdung, ta' nyaman ngakan. Ternyata na' potona bilâ rèng towana ghâpanèka sèdhâ'â, na' potona ghâpanèka ta' memperduliyaghi. Masya Allah. Nèka bânnè na' poto sukses nèka, Pak. Dhâddhi na' poto sè sukses ongghu, na' poto sè bisa aberri' kontak ka sowarghâ ka rèng towana, tekka ta' andi' toko cè' bânnya'an. Mandhâr na' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka tamaso' ka na' poto sè nyangowen kontak ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Iyâ. Andi' aberri' kontak ka roma, kontak ka bânnya', ta' anapa, bhâghus. Tapè dhâggi' ghâpanèka, bilâ la ampon sèdhâ'â ghâpanèka, sè bisa'a nyangowen kontak ka sowarghâ. Sè terakhir. Sè terakhir. Na' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ka'dinto jhughân bisa dhâddhi aberri', bisa aberri' bâng-labângnga sowarghâ. Nah, nèka mangkana bhâdhân kaulâ pangajiân mangkèn nèka harus bâdâ sè èajhi. Dhâddhi ma'lè barokah. Èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ ka'dinto ngèbâ kètab Maraqil Ubudiyah, syarahna kètab Bidayah, karanganèpon Imam Al-Ghazali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fihi aidan fil jannah babun yuqalu lahul farah, la yadkhulu minhu illa mufarrihus sibyan. Sakonè' saos. Bâdâ sèttong hadis, Pak, dhâbuna Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Neng è sowarghâ ka'dinto, labângnga sowarghâ cem-macem. Orèng ka'dinto bhâkal èpamaso' dhâri labâng sè neng è labâng panèka bâdâ tolèsanna, bân orèng panèka ghi' bâktona odi' bânnya' alako amal sè bâdâ nyamana neng è labâng panèka. Contona sapanèka. Lamon lakona tan-tarètan amal ibadana neng nyabâ tèmor panèka serrèng apowasa sunnat upamana. Serrèng apowasa sunnat. Artèna ibadana tirakadhâ lako apowasa Sennèn Kemmès. Nèka paghi' neng è sowarghâ panèka, bilâ maso' ka sowarghâ bâdâ nyamana labâng Babur Rayyan. Babur Rayyan. Ca'èpon malaèkat, "Sè bânnya' powasana, kana', rèng nyabâ tèmor sè bânnya' apowasa, arèya maso' dhâri dinna'. Dinna' rèya, mon la ibadana bân bânnya' powasa, wah, powasa sunnat, wah, powasa Sennèn Kemmès." Upamana èngghi, ha? Apowasa Sennèn Kemmès bhâghus, sunnah dhâri Kanjeng. Kèng è nyabâ tèmor kadhâng, pas èkoca' èkaghilâ, ca'. Ella, Cong, jhâ' apasaan Sennèn Kemmès, Cong, èkaghilâ. Iyâ, sè ngoca' ta' apasa ghilâ, pas ghi' ta' maghi orèng. Sè la ta' apasa dhibi' ta' maghi orèng apowasa. Oh, sè la ghilâ, maghilâ. Mon orèng bânnya' asolat duha, mon orèng asolat duha, serrèng asolat duha, serrèng asolat sunnah, paghi' neng è sowarghâ nèka bâdâ labâng nyamana Babud Duha. Orèng sè neng è bâkto odi'na rèng nyabâ tèmor jârèya bânnya' solat duha, yâ, yâ, maso' dâna', yolok, yâ, na', dinna', na', ta' sella', ta' sella', ta' sella', dinna'. Maso' dhâri Babud Duha. Nah, nèka pas. Wa fihi aidan fil jannah babun. Neng è sowarghâ nèka bâdâ labâng, yuqalu lahul babul farah. Neng è sowarghâ panèka bâdâ labâng ènyamaè Babul Farah. La yadkhulu minhu illa mufarrihus sibyan. Ta' bisa maso' dhâri labâng ghâpanèka, Kecuali orèng-orèng sè è bâkto odi'na serrèng mabhunga na'-kana' kènè'. Napa ma'na ghânèka? Sanèka, na'-kana' kènè' kadhâng apa polè èghibâ ka ghâbây, pas lèbât neng è seddhi'na orèng ajhuwâl en-maènan. Kadhâng sè ajhuwâl en-maènan jhân nget-nengnget. Sè na'-kana' jhân nangès, jhân ècè'-pècè', jhân èpangèk-ngèk, ma' mellè en-maènan. Anèka dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè neng è bâktona odi'na lebur mabhunga na'-kana' kènè'. Tapè mabhunga kalabân artè sè ta' adhâddhiyâghi bhâbhâjâ, èngghi. Mènta tor-motoran, mènta apa. Anèka kan mon mellèyaghi bhunga bân sampèyan. Anèka ma'lè ta' maberrâ' ka sampèyan, maksodda èngghi. Ma'lè ta' mabhusen. Niyatèn sapanèka, "Ya Allah, dâlem Ghustè sè la apasa, Sennèn Kemmès ta' apasa. Solat duha ta' tao alako. Solat tarawih dhâng-sakadhâng. Mè' pola-polana mabhunga kacong, mellèyaghi tor-motorna kacong, mellèyaghi no'-mano'na kacong, dâlem mè' pola èpamaso' sowarghâ lèbât Babul Faroh, karana dhâbuna Kanjeng Nabi, sè bhâkal maso' dâri labâng arèya orèng-orèng sè è bâktona ghi' odi' lebur mabhunga, masenneng, majembhâr na'-kana' kènè'. Ka'dinto para ajunan sè èmoljâ'aghi Allah, ka'dinto dhâddhi sango sè terakhir panèka. Ternyata neng è sowarghâ paghi' bâdâ labâng, ka'dinto èhusussaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuna Kanjeng Nabi, dâ' ka orèng-orèng sè è bâkto ghi' odi'na, lebur mabhunga, masenneng mellèyaghi napa, napa, rè kan. Pokok dhâddhi bhungana. Maksodda mènta en-maènan. Iyâ, mon ta' andi' pèssè, jhâ' ghibâ ka ma'-semma', tèka, è dimma dhâggi' paollèya rè kan anèka. Pokok sè ta' dhâddhi maberrâ', mungkin ta' dhâddhi maberrâ', panèka bhâghus, niyatèn bân sampèyan ghâbây ibadah, mè' ngater abâ' mamaso' dâri labâng Babul Faroh panèka neng è sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Mungkin sapanèka, panèka pangajiân sè terakhir, dan kaulâ la ampon maca kètab panèka, mandhâr barokana aghili dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, langkong-langkong dâ' ka Muhammad Syauqi ghâpanèka, bân dâ' ka kaluwargana, bân ngampongaghina du'a. Na' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè hadir panèka bâlâ tangghâi ka'dinto, dhâddhi na' poto sè saleh, sè saleha, sè nyangowen konta ka sowarghâ, bilâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ la ampon ngadhebbhâ dâ' ka Allah. Amin, Allahumma amin. Èakhèrè kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, ya Allah, sadhâjâ sè apol-kompol panèka kabellâ sè ajunan. Waj'al tafarruqana minhu tafarruqan ma'suma, ya Allah, samponna ghubâr acar-pencar sadhâjâna parèngè perlindungan sareng ajunan. Yassir umurana, barik lana fi umurina, ya Allah, paghâmpangaghi usahana, paberkataghi usahana, paberkataghi rejekkèna, paberkataghi kaluwargana, paberkataghi na' potona, paberkataghi sadhâjâ usaha-usahana bân parèngè tekka hajat neng è dhunnya bân akhèrat, parèngè kabhungaan bân kasennengngan neng è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Nyango konta ka sowarghâ sadhâjâna è bâktona sèdhâ kalabân maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma yassir umurana, paghâmpangaghi dâlem sadhâjâna, dâlem usaha, dâlem sadhâjâna. Waqdi jami' hawaijana, parèng tekka hajat sadhâjâna, ya Allah. Wajjihna ila ma fi sa'adatuna falahuna. Adhebbhâghi sadhâjâna ka jhâlân sè dhâddhi kaontongan dâlem sadhâjâ fid dunya wal akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Korang langkongèpon anyo'ona sapora, anyo'ona sapora, anyo'ona sapora. Wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.